di hita sude, marhite ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marojahan Silalahi Nabolak. Horas. Horas ma. Di hamu amanami, saonari sahat ma hita tu giliran penerangan ni paradaton. Taringot tu hata Batak na mandok, pitu batu martindi, sada togu na dokdok, manang pitu batu martindi, sada sitean na dokdok. Aha do lapatan ni sitean dohot sitaon? On asa jelas taboto, asa boi pangkeonta muse tu angka ari na mangihut di ulaonta siganup ari di pardalan ni parngoluonta di paradaton. Songon i ma inna rohangku, ba pinasahat ma tu amanta narasumber na laho mangalean penjabaran ni on, asa boi lam mangantusi hita tu angka ari na mangihut. Boti ma, horas. Horas. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhoja tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma umpama na mandok pitu batu martindi, sada sitaon na dokdok. Dohot pitu batu martindi, sada do sitean na dokdok. Andorang so tajabarhon, jumolo ma jolo taartihon jolo secara harfiah aha do arti ni sitaon dohot sitean. Molo sitaon, di bahasa Indonesianya merasakan. Merasakan. Nah. Molo sitean berarti menanggung. Menanggung. Ate, asa taboan, sada do sitaon na dokdok, dohot sada do sitean na dokdok. Jadi di hamu amanami, molo tabereng sian dua pangantusion on, sitaon berarti merasakan, sitean berarti menanggung. Molo sitaon on lebih menjurus tu tanggung jawab moral. Tanggung jawab moral. Nah, tanggung jawab moral. Alai molo sitean, on lebih menjurus, lebih mengarah tu beban, beban material. Beban material, ate. Beban material. Masih tangkas taboto. Material, ya. Nah, tu dia do pangkeonta hata-hata on? Molo tabereng di ulaon habot ni roha. Bagi do, tontu nuaeng dison, ndang dohononta dison, misalna, hurang pas do di neang didokkon, pitu batu martindi, sada do sitaon na dokdok. Terlebih tu anak siangkangan i. Ndang na secara moral, ndang secara material. Tu anak siangkangan i daong. Alana, ro angka na torop, mamereng angka na torop mangalean angka, tarsongon teken lesna, pangurupion, kan adong do disi. Adong do disi, misalna angka na marhahamaranggi, sude do marsilean angka tumpakna. Mangkarugian ndang sian segi i. Dison alai segi tanggung jawab ni paradaton i adalah di anak siangkangan. On do lebih menjurus tusi. Tanggung jawab moral secara paradaton, ia toho di anak siangkangan i. Alai molo tanggung jawab ni secara material, sude do manuhuk, termasuk na ro maningkir manang mamereng na monding i, ndang i do? Jadi na ro i, na ro maningkir, ndang i do? Mangalean tanggung jawab secara material, alana adong pangurupion. Jadi hurang tepat do didokkon disi on sada sitaon na dokdok secara materi, alai molo secara moral tanggung jawab adat, toho, i ma adat siangkangan. Molo pitu halak on na marhahamaranggi, na matean ama adalah anak siangkangan. Molo anak si nomor dua sahat tu si nomor pitu, ndang i do, ndang matean ama, alana adong do nion anak siangkangan on gabe singkat ni natuatua naung monding i. Lebih menjurus tusi do on. Ate, unang tadokkon on secara homo mananggung sude on, ndang songon i ate. Alana molo pitu ianakhon, rejeki ni on di Debata kan marasing-asing do. Olo do anak siampudan naung godang. Olo do sipaitonga naung godang. Adong do siangkangan i ndang boi dilean manang dia. Alai molo tanggung jawab moral, tanggung jawab adat, itu ada di anak siangkangan. Tusi do i, ndang menyangkut materi. Ise hudokkon nangkiningan i on, pitu batu martindi, sada sitaon na dokdok, ndang secara materi pandohonan tu anak siangkangan i, alai tanggung jawab secara moral do, tanggung jawab secara adat do. Singkat ni i ma natuatua naung laho i on, itu ampe ma tu anak siangkangan, ndang i do, i ma na manjawabi sude angka anggiat ndang secara materi. Nah, baru na mangihut. Molo misalna diulahon asi ni roha, ndang i do, diulahon asi ni roha. Olo ma tadokkon, somba ndang i do, misalna pangolihon anak, manang pahutahon boru. Nian kemampuan niba, alani songon on do. Ro ma masukan sian angka dongan. Ro ma masukan sian angka sisolhot. Ro ma masukan sian angka na torop. Naeng ma songon on. Naeng ma nian parmusik. Naeng ma ro nian artis sian ibu kota. Dohot dia sude ndang i do. Ujungna dipaksahon di luar ni kemampuan ni hasuhuton. Ndang i do. Tuson do marlaku on. Ndang i do. Pitu batu martindi, sada do sitaon na dokdok, sitean na dokdok. Ditean. Artina kemampuan di mana? Holan 100 juta do. Alai ala adong masukan sian kiri kanan, naeng on, naeng on, naeng on, naeng on, gabe naeng 150 juta. Berarti plus 50 juta. Kan ditean do. Ditanggung. Jadi, boi sian na dua pandohan on, boi ma dohonon, pitu batu martindi, sada sitean na dokdok, sitean na dokdok on dipangke on tu ulaon las ni roha, artina na dipaksahon di luar ni kemampuanna. Jadi ujungna ditean, ditanggung. I do kan? Nah, jadi tusi do ma pamangke ni hata on, pitu batu martindi, sada sitaon na dokdok, pitu batu martindi, sada sitean na dokdok. Jadi lebih menjurus do hata pitu batu martindi, sada sitaon na dokdok tu tanggung jawab moral, ndang material. Alai molo pitu batu martindi, sada sitean na dokdok, on tapangke ma on lebih menjurus tu beban material. Tusi ma pamangkeonta molo taartihon secara harafiah pangantusion on. Nah, songon i ma angka asa boi tapangke tu dia, unang tu sude ulaon tadokkon, di ulaon tambok ni roha, tadokkon sada do, pitu batu martindi, sada sitean na dokdok, kurang suman, kurang pas, alai sitaon na dokdok. Unang do da, pitu batu martindi, sada do sitean na dokdok. Ai songon i do kemampuan ni suhut, unang tapaksahon annon, gabe teanonna annon. na so boi teangonna. Nah, tusi do dengke pangkean ni hata-hata on, ulahon sannai amang, bahwa sitaon na dokdok lebih menjurus tu tanggung jawab moral manang tanggung jawab adat, alai molo siteang na dokdok lebih menjurus tu material. Tarsongon i ma na boi dipatorang hami amang, ate tung adong na hurang tangkas marhite-hite hita na pagarhon angka pangkataion be manang parsungkunan, boi hita rap marsialusan pamorahon pangantusionta asa unang salah kaprah hita pamakaian ni umpama on. Boti ma partingkian on dipasahat hami tu. Ya. Ba, Amang Uda. Ompung Kresa. Ni. Ya, ya, ya. Jadi, mauliate ma di narasumber nami. Mauliate. Oh, udah, Pak. Ya, ya, ya. Langsung hami sian naposo manungkun. Ya. Karena gabe adong na manganalisa dohot logika di hami naposo nami. Boasa ma adong do filosofi ni on asa gabe baen sian batu. Oh, iya. Asa gabe baen batu, pitu batu partinding. Boasa na asing. Adong do, adong sejarahna. Ya. Kulturna, mauliate ma. Ya. Jadi molo tabereng do susunan ni batu na martinding na i do, singkop na i tong do pamanahan. Lam tu ginjang, lam kurang, lam gelleng kan i do. Jala adong do songon on, muse manggai son, alai punjung songon on. Jadi pitu batu partinding, sian on tudosan na masa di tonga-tonga ni ompunta na jolo i non, dang i non, dibereng ma batu na martinding on. Oh. Sude do nian manaon na dokdok. Dang i do, dison pe manaon, holan di ginjang on torus manaon na dokdok. I do kan? Dison kan? Manaon na dokdok do. Alai dison manaon borat ni borat. Na paling torop. Kan sude do, nangkin molo secara kerugian do, kan sude do mananggung on, alai molo secara tanggung jawab moral, kan on do bertanggung jawab, yo. Tanggung jawab moral. Jadi, sian dia awal ceritanya on, tontu nuaeng naung dilapati angka ompunta sijolo-jolo tubu do on di angka perangkat-perangkat na adong di parngoluon na siganup ari, naung dibereng do i. Oh, iya. On ma na tau. Sasintongna nian, molo secara on, songon on do. Naung dokdok on do, naung dokdok ate. I do ate. Naung dokdok. Sitaon na dokdok. Molo pitu martinding, sude do nian manaon, alai on do naung dokdok. Ia do pangkeonta. Pitu batu partinding, sada do sitaon naung dokdok. Manang pitu batu partinding, sada do sitaon na dokdok. Ia do na denggan, molo mangida sian susunan ni atau. Na dokdok. Mana yang dokdok, dokdok sih? Hah? Mana yang dokdok, dokdok? Dan. Ai sude do ma nian. Boleh, ini do, ini do, sude. Naung i tanggungan ni mana? Tanggungan ni mana? Mana yang naung i? Oh, do tong. Naung dokdok do. Oh, nah. Bahasa itu apa maksudnya? Naung dokdok, mana, mana? Sitaon na dokdok. Molo sian naung dokdok ma tong. Ai do. Molo sian on, tentang sian naung dokdok mana pas? Molo tabereng sian batu on, sada do sitaon na dokdok, base sude nian. Alai molo sada do sitaon na dokdok, on do nian. Naung dokdok. Sude do manaon. Alai on ma naung dokdok. Alai do kan? Boban ni on sude ituhu on. Berarti sada manaon na dokdok. Iya, jadi naung denggan nian umpasa i non, pitu batu martinding, sada do sitaon naung dokdok. Molo tabereng do sian susunan ni batu on. Molo manaon na dokdok, sude do manaon na dokdok ni. Olo, di ginjang i do batang manaon. Oh, manaon, na gitu. Na ginjang on, omat do kalau udah kejadian i. Molo monding natorasna do dia sudah omong. Kan on do siteanon. Kan on do siteanon. On do siteanon. Ima masuk sini. Iya. Situhukon. Situhukon, iya. Situhukon. Na manuhuk jo, manuhuk. Na pitu on. Lorong nai. Dah, on kan beban do. Di mau beban, aturan kan dia. Beban ni on, gabe pura pe so, beban ni on pe so, beban ni on pe so, beban ni on, beban ni on, beban, wah. Alai tanggung jawab moral. Nah, adat toho do kan? Adat. Tarsongon on. Oh, kira-kira songon dia. Molo songon filosofi na nuaeng batu on kan, bahwa batu itu adalah timbangan yang paling berat. Jadi bahwa dengan adanya batu ini adalah lebih baik. Jadi dibahen ma goarna batu pitu martiti. Pitu martiti. Karena itu merupakan beban yang berat. Nah, paduahon, sada situhuk na dokdok, alana molo sahat tu pembagian warisan muse, na marsada dohot siampudan na mangarahan, na mandapot warisan. Sibitonga daong. Jadi selalu di dalam siangkangan, di dalam beban, untuk mewariskan keberangkatan orang tua dengan berbagai warisan yang ditinggal orang tua. Tadi kan tu pembagianna. Alana tung pabogos pe siangkangan, berdasarkan warisan yang ditinggal orang tua, dia berhak mengatur. Tarsongon i do na rohangku, peak ni pitu batu martiti, sada situhuk, si tama dokdok, lima situhuk dokdok. Jadi, tadi itu filosofi na huelek, alana molo batu i nuaeng, batu tinggal batu. Tapi kalau tabuat filosofina, batu itu adalah beban yang berat. Tarsongon i ma. Oi, kita baik ke depan. Alai molo hubereng do sian kejadian on, molo misalna tarap ni natuatua do beban, jadi beban, manang on manang monding, ya gitu. Kan sude do angka ianakhon on, iya. Molo beban. Dohot boruna malah. Dohot boruna kan? Iya. Alai belum tentu on nanggoda pengeluaran. Iya. Alana kan sude ianakhon kan maragam-ragam, na marasing-asing do angka parsaulian sinamot na dipasahat ni Debata. Olo do siampudan nanggoda. Olo do sibitonga on nanggoda. Alai molo tanggung jawab moral, iya, adalah nio siangkangan on do kan. Bahwa dope molo boru si Pisau Mas i si mana? Eh? Boru si Pisau Mas, olo boru sini. Molo. Iya. Alai molo adong do, na so adong pengeluaranna. Alai secara moral dia harus bertanggung jawab sebagai sikap ni natuatua i kan. Iya, iya, sampai. Jadi molo misalna mandok mamodai sada-sada keluarga hita, torop angka tubu ni natuatua i, khusus tu anak siangkangan. Jadi, ima siangkangan dulu, kalau bahasa tu siangkangan, kalau dia nih. Tu siangkangan. Nah, gitu. Ra, hurang tepat do kalau ta pitu batu martiti, sada do sitaon na dokdok. Alana sude do angka ianakhonna i manaon. Alai boi ma ra dohononta, pitu batu martiti, sada do sitaon na dokdok. Alana gabe ibana do tong pewaris, manang ibana do tong sikap ni natuatua i, ndang i do manang jawabi secara moral, tanggung jawab ni keluarga i, ndang i do dohot tanggung jawab adat. Bah, kira-kira. Iya, dokdok, iya. I do kan? Nah, molo mandok so. Jadi, pitu batu martiti khusus tu anak siangkangan do da. Tapi, ala molo tabereng sian gambar on, ndang i do. Sude do manuhuk ni. Molo secara pengeluaran bisa saja ini paling tinggi, bisa saja di tengah paling tinggi. Jadi, umbaga manuhuk parlao ni natuatua i. Iya. Alai molo secara tanggung jawab moral, tanggung jawab adat, nga tangkas tadokkon dang i do. Molo ho amang anak siangkangan, ndang na mate anak, holan ho do na mate anak. Molo angka ngimon, ndang mate anakmon. Alana on do ho gabe ganti ni natuatua i, berarti ndang pas tu anak siangkangan dohononta pitu batu partindih, sada sitaon na dokdok. Alai dumenggan do tadokkon pitu batu partindih, sada do sitaon naung dokdok. Beha i, Pak. Asa lebih ontol pandohan i kan, khusus tu anak siangkangan. Kan i do na dokdok, molo tabereng do sian komposisi susunan ni batu on. Tarima? Adong bisa sada diskusi, Pak. Ah, iya. Nga tangkas nian penjelasan ni narasumber. Dokkon Bapamuda, batu na borat, isapet, ibasu, sungkun-sungkun. Boasa ingkon angka pitu batu, pitu batu. Age sementara kami memperlihatkan itu tidak dulu satu dua, langsung kayu misalnya. Sia pitu batu. Bahasa yang terbaik sia mana satu tujuan, ingkon angka pitu. Jadi, molo 100 i, ndang pola 400 i, pasti ndang lima, pasti ndang sia, pasti ndang sampulu, pasti singkop pitu dah gitu. Nah, jadi na rohangku, apalagi mana pas disusun ompunta i ndang debu. Molo isi ni ora, Allah, Yunus anu nggak debu dah gitu. Iyo, jadi mungkin berdasarkan eksperimen-eksperimen ni natuatua i, alani pitu batu martindih do na pas. Lobi sian i ra nga guling be ra. Gitu. Tarima andai-andai. Tangga di rumah bulu di tangga pitu do. Ai, itu senang tangga, mamang itu tangga. Iya, jadi, nah, dong angka bilangan pitu on khususna di ompunta Sijolo. Berarti na fisik. Nah, masa singkop pitu, masih ndang sia, masih ndang 13. Molo analisangku secara matematis, manang fisika, manang teknik, mungkin ra dicoba ompunta i mambaen susunan dang i do, ala di pitu do mampu, lobi sian pitu, nunga debu. Tarsongon i ma, alai i non, ndang, alai holan alus-alus na mangambang do i non. Laso boi pertanggungjawabkon. Artinya, setiap ada pertanyaan harus ada jawabnya. Gitu. Masalah itu atau kena atau tidak, ya itu nanti tergantung daya nalar orang untuk menilai. Tarsongon i ma, anu, Bek? Tidak? Jadi, songon i ma ate na boi dipatorang hami, na pola ganjang, asa tangkas do tama tapake hata-hata on, manang umpama on, tu hape-hape. Ate. Nah, mauliate ma di hita saluhutna. Parsangap ma Tuhanta, parsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, parsangap ma hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan. Horas ma di hita. Horas.